Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, zoo siab kuv rov qab los piav qhia txog txwm zauv xum yim thiab yim xum rau peb sawv daws tau kawm tau mloog na. Hais tias yog muaj tus zauv no nyob rau hauv, muaj txwm zauv no nyob rau hauv peb tus zauv xov tooj lawm no ces nws yuav xa txoj koob txoj hmoov thiab nws yuav xa uas nws yuav coj yus tus nij xais mus li cas, nws yuav muaj dab tsi tshwm sim rau yus lub neej no ces peb los mloog tau na. Yog koj siv tus zauv no lawm yuav ua rau koj yog ib tug neeg muaj ntsis khib uaj khib mob tsis tsawv na yom, muaj ntsis nyiam coj a dej thiab a na qhuav rau yus tus kheej rau lwm leej lwm tus mloog, thiab yus nyiam tham lub neej dhau los thiab lub neej tom ntej rau lwm leej lwm tus mloog ntau ntau na. Ua li no ces yuav rau lwm leej lwm tus tsis tshua xav mloog yam uas yus tham ntawd yog yus muab tham ntau dhau lawm na. Li no lawm yus yog ib tug neeg uas ua dab tsi nws tshwm sim yam yuam kev thiab yam uas tsis yog lawm yus tsis tshua nyom hav tus kheej na yom. Yog ib tug neeg uas muaj ntsis muab pov rau tus ub tus no tias vim yog tim qhov no ua li no thiaj li tshwm sim li no, nws tsis tshua nyom hav tias nws yog tus txhaum tus yuam kev no na. Yog siv tus no lawm yuav ua rau nws muaj mob muaj nkeeg na, xws li tias muaj khuam das xoom los, muaj npau vam los, muaj uas phab nyaj tas phim nees los, hais tias muaj txoj kev xav ntau ntau ces yuav ua rau nws muaj lub siab kub, yuav muaj lub siab ceev, yuav ua rau muaj a loos hais tias tej thaum nws meem txom ces nws yuav nthe nthe tau thiab no na. Li no lawm ces yuav ua rau nws yog ib tug neeg uas nyiam ncig laij yos lossis nyiam xav mus rau txoj kev ua si. Dua li ntawd lawm nws yog tau tiv dab tsi lawm nws muaj ntsis tiv yooj yim xws li tias haus dej haus cawv quav yeeb quav tshuaj no ces yog tias tau tiv lawm ces nws yuav tso nyuaj na lossis yuav muaj ua kam mus tiv rau phab no xws li lib kem vov no na, tiv phooj ywg vov no, tiv thiau vov, tiv lauj tiv pias vov no, ces nws yuav rau nws lo mus rau phab no yam uas tsis tshua txaus ntseeg hais tias yog nws lo lawm ces thim muaj ntsis nyuaj no na. Ces qhov no ces tsis tshua zoo siv na, yog siv tus zauv no lawm ces yuav rau tsis tseem ceeb ces muaj mob thiab muaj ntsis nyiam quav dej quav cawv mus rau quav yeeb quav tshuaj mus rau muaj lub siab kub, ua rau nws yog tus neeg tsis tshua nyom hav nws tus kheej, ua rau nws yog tus neeg muaj ntsis coj thiab muaj ntsis khib mob khib uaj ntawm nws tus kheej thiab no ces tsis tshua zoo siv. Yog leej twg siv lawm ces yog pauv tau los pauv zoo dua na, zoo tiag mas pauv txhob muaj xum nyob rau koj tus zauv xov tooj uas koj niaj hnub siv nws yuav zoo dua. Yog pauv tau ces pauv na, yog tsis pauv ces ntev niaj ntau hli thiab ntau xyoo mus ces nws yuav tshwm sim yam tsis zoo rau yus lub neej. Ces qhov no qhia rau peb sawv daws li ntawd.